tana, malapit na ipanyata ning daklat ake ang tuntunan, itulit tanalangan, ikulisap ngan karing sablang tao, daratang ya inginu, malapit na ingke ang panyata, magsadyata nangan, natangya inginu, niya magsadyata na, malapit na ipanyata ating tubod makauna, bansadya talanana, sa syumasikan ka rin sa blang tao, Sa Samuel 2, ng kikatangpon 9 ng panalangin, King Immaculado Concepcion. Siglod, tamo po. Uling tanda ni Santa Cruz, karing masama kay kami. Ikabos mo kami, ginumin Diyos, kilagyuning ipampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Nga muna kini, o Espiritu Santo, aktakan mo king sala mo din puso, din pampapamintuki ka, at palablaban mula king apining malasinta mo. Itubod mi ing kang Espiritu, bandumaton ing sablang nano. At ibayo may mabilog ayato. Panalangin. O Diyos, ape pasala king puso radaling mapamintuki ako, king sala ng Espiritu Santo, ilugod mo po kaya kami, king yagyag na kami mo rin, niting mala Espiritu, mabiyasa king dapat king matulid, at mitutula kay king imunanong ligaya na, king uli ng Jesucristo ang ginumi, yanasa. Pamanisi. Itangan po. Ginukong Jesucristo, Diyos ang pong taong totoo, ipanglinalang mga timbus kako. Uling ikang Diyos ko, mabilog kong puso, malsinta kaya ka. At uling palsintan dakan lakwas, kisablang nano. Pagbitkilan kong masakit ing pamikasala ko. O alananggang kayapan, nino ing may natiling minuri kaya ka, mga pepatula king pamigagana ka, pamangamano at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung sopan mo ko, king malagrasya mo, itatanto kong matibe, king enako miyuman mikasala. Layon lisyan kong isakwil, ing sablang makayuli, king dapat a emayap. Mga ipagkumpisal ko, king ganap akapya dyan, ingay ganaganang sala ko. Manalig kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo, king uli na mo man, ni maulaga ng bunga, ni mal apamay lasat pangamatay mo king krus, at ni puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ko, ing kapatawaran mo, mga naitang grasyang ikabiya ko, at makapanatilang sumuyo kaya ka, ang aking oras ng kamatayan ko, Yanasa. Panalangin king Aldo. Itamongan po. O kalinis-linisan na birhen, kigling emirit kan kasalanan, at iba't nakitang kamumulan, akisap malinang kang alangdit mang dungis. O maligayang birhen, amipno king grasya, at induning ka kong Diyos, reyna ding angeles ang pontao. Kimipnong kapakumuban, pupurian dakat gagalang, anting induning may ngabos kako. Aking bistat Diyos yo, tiro na ako king masapat abinang alimbawang pamalsintana. Kagalangan ampong pamanyawon, asukat kong iyain kaya ka. Ulinita, panigapo ko po kaya ka, king pagdalitan mong tanggapan ing daraon ko kaya ka, kaniting novena. Ikapin po o kalisinisa na birhen, ing matibe kanlungan, ding palpigasarang mibabalik alub, at king uliniti,
Matulit ping bina, impayampung kung dumurup keka. Ampat ikang induning pakalulu, mumalyaring ikalunus, ining kalukan ko. Ika po, kay bat ng Isus, mabilog kong kapanaligan, king uyab na nita, mamalyaring pitutulan, tanggapan matibe, kapanaligan ko keka. Papangindapatan mo kung matongge anak mo, bankin lubos a kapanaligan, ayagkas ko naman keka, O Maria, patangal mo sa po kako, ing pangaindo mo, yanasa. King kataymi ka sambilantala deng grasyang baritang nabangnan, kaniting nobena. Bapo Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukya ka, muan kakaring sablang babay, nonya pa naman, ing bungo na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukya ka, muan kakaring sablang babay, at nonya pa naman, ing bungo na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nonya pa naman, ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nonya pa naman, ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nonya pa naman, ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nonya pa naman, ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nonya pa naman, ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nonya pa naman, ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, no kaking grasya, ing ginuwat tsukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nonya pa naman, ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Panalangin king kasya mayaldo. Itamongan po. O mabie, suluning kasantusan at alimbawa ning kalinisan. Kawagas-wagasan ay indong Birhen Maria. Ika po lalat kapamikagliman. Simban mo neng nung kagalangan in Diyos at pasalamatan muna ya. Ampat king uli mo, may bawi ing minunang kabiguan at parusang makayanyong dugpa, karing palipi ng adan at mikanlasan kanwanan. Daptan mo sapo, king iting munanong kalam akanwanan, apakalukwan niya sa puso ko, king sinta king Diyos. Palablaban me sapo, baking apol sintan parati, at kay bat niting bie, api tutulan ko, neman sang alanggang karing banwa. Anong nuke tapat apasalamatan, king uli ding makasariling grasyas apigkalam na keko. At akamtam dakang mi putunganan, king nuwan akaligayan, yanasa. Kapurian. Mariang pawang kalinangan, Mariang pawang leguan, eka kayakitan kindungis ng manang kasalanan, ega kayakitan kindungis ning manang kasalanan, ikang tula ning Jerusalem, ikang tulaling Israel, ika ing kapurian ning balayan mi, ikang santungan dang yaw sanding makasalanan. O Maria, O Maria, Birhena kapantas-pantasan, indong mapamakalulu,
Birhen kang emimusingan dit man king pangapalyari mong tao. Ipanalangin mo kay king ipa, ampat mong bait me ing anak no. Ipanalangin mo kami. Papamilatan mo kay king ginuming Heso Kristo. Panalangin, itangan po. O Diyos, aking uli ning kalinisinisan, apangapalyari ng tao, ning kawagas-wagasan na birhen, mitang kakang mga intulid apakasautana, ning bugto ngay anak mo. Paniga po mi po kaya ka, king antining pepasublian mo nemang emilit kan, king nanumang dungis, alang-alang king makataganang kamatayana, ning malmong anak, pagkalam mo po naman sa po kaya kami, king uli ning pamamilatana, ing makapakiyagom kaya ka, kay bat niting biye, malinis sat alang sala dit mo man. King uli na mo ring Heso Kristo ang ginumi, yanasa. Panalangin para kay Santa Iglesia. Itamongan po. O Diyos, ama ni balat kukumkum, karing hanggang tao, balikdan mesa po karing mata mo pa makalulu, ingalipan mong ipapa Francisco, ay inalal mong pastor, amimiral king mabilog akabinyagan. Pagamuha mo mikya ko, kinuguran meng grasya, banong apas ngawan king amanu, ampong maya payalimbawa, ding panibalana. Bayang miras king sadsaran ning biye ay lanangga, kambera ding obehas apeniwala mo kaya. O Diyos, asantungan at tepangan mi, ampat ika po ing panibatanan ning pakalulu, pakirandaman mo sa po ing panalangin na ning Santa Iglesyang manyawad lugod, ampong pakalulu. Mga ipanabang mo kaya kami ing kedanan mi, kaya ka, alang-alang kang Heso Kristo ang ginumi, yanasa. Kinagyunig pa, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Maya payabak po kay kayuan. Kaniting kapag masisyan. Yabe tara po ka rin kaya katang panalangin. Ting mig-sponsor kaniting nobeno. Pasalamat ng Gilbert Canlas, Bernadette Maniago. Birthday Thanksgiving, Remilio and Reynold Galang, Feli Dizon, Patricia Iris Nukup, Kian Dane Vergara, for the fast healing of Rolly Bayut, Benita Pabian, Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, at Warren, Noemi and Aaron, para king speedy recovery ng Father Marius Roque, Bernie Marciano, Cecil Ang, antimuring para ka rin kaladwa ng kapaging purgatorio, lalong-lalo na Domingo Senior, Maxima, Natividad, Ricardo, Emiliano Senior, Valeriana, Cesar, Adring, Reynaldo, Gloria, Amalia, at Marciliano. Tanakan tapot makyabe, kindalito pamuklat. Amen.
Kilagyan ng ibang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginudamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay at kakaingan. At keko ang timurin. Maya pa habak po, good morning. May payabak po amo. At bispera na po ng pista ng Immaculada Concepcion. At birthday ng aking sakristan, Simeon, sa bispera ng pista. Batang yan nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang tanapamod pagsisyan, ding kasalanan tamo, at anyaran tapa mo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Uling may nakelog at tatakot, kulang nga kapanaligan king degulan mo't upaya, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Uling kulang ke kasalpantayanan, ingat tsukeka, ingupayang mamatawad kasalanan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Uling maralas keng mililisya, king dalaning kabanalan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, mit mong pakalulo mo sanang pakiramdaman din kekeng panalangin. Kambering dalise at masiggasig akapagnasan, mikanasa kesanang maging karapat dapat magmasusi, king makapagbulala ng misteryo, ning pamikatawa ng tao, ning kekang anak, ing ginuming Yesu Kristo, ang mabibi at magari kambemo, ading Banal Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Ing disyerto magsayaya, at karinggabun ayalang ulaga, sibot lang sampaga. Ing disyerto dalit ya at kulisak ya king tula, maging antiya karing bundok ning Lebano,
king Leguana, at maging matabaya, ang tiring marangle ning Carmel at Saron. Akit ning balang metong ing ligaya ning Ginu, akit da ing keyang degulan at upaya. Di na nyo lang sikanan, ding gamat ang mapagal, at ding tud agagalgal, king pamangalambot. Sabyan nyo king ninumang miminalub, siknangan mo ing lub mo, at eka tatakot. Daratang ya ing Diyos, bana kayong iligtas. Daratang ya, banding kaya kong kasalang, kaya lang parusan. Manakit na laring bulag, at ding maklak makaramdam la, ding pile, lundag la at terak, at detang pipi, kulisak laking tulara. Magus ing danom, libutad ning disyerto, maging dagat-dagatan, ing mapaling balas, at ing malanging gabon, kumatmuyang sibol. Karing lugal asadyarang tuknangan, ding animal at tsakal, tike at timbu, ing tumubo. Mika maluwalas adalan, karin amayawos, ing dalan ning kabanalan. E makadalan ka rin, ing ninumang makasalanan, ni ela makapaglinlang, ding mangmang karing daralan. Karin alang mayakit a leon, ni ela lumabas man, ding animal amit mong bigsikan. Detang liligtas ning Ginu, ilang dumalan, king panulira, karin karelang tuknangan. Miras la Jerusalem, king mitmong tula, daralit at kukulisak, king saya, maging maligaya la, kapilan paman, lungkot at kalingasngasan, mawalangan. Amano ning Ginu, Salamat kin Diyos. ing pakibat tamo, datang ya ing kekatang Diyos, ban iligtas na katamo. Datang iyo ang kikatang Diyos, ba nakatang iligtas. Ing sasabyaning Ginong Diyos, kakong pakiramdaman, uling ipangako na ing kapayapan, kaya katamo akeyang balayan, tutuyang makasadyang magligtas, karetang makitakot keya, at kanita king kaya katang labwad, manatili ing keyang lingap. Datang iyo ang kikatang Diyos, ba niligtas na katamo. Misagana ingalang kupa sa lugod at katapatan. Mikawol naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol naman iba't king labwad at ing katuliran matyo iba't matas. Datang iyo ang kikatang Diyos, ba niligtas na katamo. Wa ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan at king asikantamo dakal ing kaya katamong pupulan. Manimuna yakeya ing katuliran at isadyane ing keyang dalanan. Datang iyo ang kikatang Diyos, ba niligtas na katamo. Parangalan tayo pungening maya pabalita. Isadyaye ing dalananing Ginu, itulidye ing dalan akeyang tuntunan, ding sablang tao akit da ing pamagligtas ning Diyos. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At keko ang timurin. pamamasa king maya pabalita at pangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ni Sanaldo kabang Yesus tuturuya,
makaluklok laring mapila na pariseo at eskriba, many batan karing niyaliwang balen ing Galilea, Judea, ampon ibat Jerusalem. Ing upaya ng pakayap ng Ginoo at sukang Jesus. Daralade ring mapilan ang lalaki, ing meto nga paralitiko, ang makabili king meto nga pagkeran. Bureleng ilub king bale, ban ilapit kang Jesus. Uling dakala rin tao, wala lang adalanan bareng alub. Inya inukit de king bubungan at biklas dala ring tisa at karindi inugos ing pagkera na busal ding tao at king mismong arapan ng Jesus. Inyang ngikit ng Jesus, ing maragul ng kasalpantayanan nga naking lalaking masakit. Kakaluguran, ni patawaran na rin kaya kang kasalanan. Ni sabi-sabi na rin eskriba at pariseo ngara, nino iting magsalitang kalapastangan king Diyos. Alang makapamatawad kasalanan, nunay mo yung Diyos. Dapat balo ng Jesus, sing karelang isipan, niya nga na karela, bakit makanyan kayo isipan? Isa nung mayan sabyan, ding kasalanan mo, may patawaran la? O talakad ka at lumakad? Patunayan ko kaya kayo, king anak ning tao, at inyang kayo pa yan mamatawad kasalanan, ketisulit. At kanita, sinabi na king lalaking paralitiko, talakad ka, pusanan ming pagkeran mo, at muli na ka. Kanita mo rin, king akakitdangan, tinalakad niya, pisana ning pagkera na, at minuli ang pupuri king Diyos. Ilangan lubos lang mengasdan. Kimip mong takot, pinuri rin Diyos at ngara, makapagmula lang totoo, ing ikit tamong ini. Ing may pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makiramdam tapo king humilyo. Bispera po ng pista ng Immaculada Conception. Ibig sabihin ng Immaculada Conception, pinaglihing walang bakas kasalanan. Kaya ang mahal na Birhen, ang ating paniniwala, ay siya'y sinilang na walang bakas kasalanan. Siya'y malinis at wagas. At hindi po ba yun ang nasa ng Diyos sa lahat, hindi lang sa mahal na Birhen. Yan ang gustong mangyari ng Panginoong Jesucristo sa lahat, na ang lahat ng tao ay maging wagas at walang bahid ng kasalanan. Kaya kung papansinin po natin ang ginawa ng Panginoon, ang kanyang ministry ay ministry of reconciliation, ministry of forgiveness, ministry of healing. Healing hindi lang yung sakit, kundi healing the relationship between God and man. Ang kasalanan po kasi ang sumisira sa relasyon na yon ng Diyos at ng tao. Ang kasalanan ng tao, hinihiwalay siya sa kanyang Diyos. At para sa mga Hudyo, ang kasalanan ng tao, ang nagiging bunga niyan ay sakit. Sa mga Hudyo, kaya nagkakasakit sila sa kanilang paniniwala ay dahil sila may nagawang kasalanan. Laging konektado ang sakit sa kasalanan, sa kanilang kultura. Kaya tignan niyo po yung Panginoon. Isa sa mga laging sinasabi pag may sakit na lumalapit sa Kanya ay, your sins are forgiven. Kasi bunga ng pagkapatawad ng isang tao ay ang kanyang kagalingan. At mayroon naman pong connection yan, di ba? Kung minsan, kaya mataas ang presyon, may sakit ang puso, kasi may kinikimkim na galit. May kinikimkim na galit. Kaya ganun, laging mataas ang presyon, laging stress, laging wala sa mood, dahil dun sa galit. Kung matuto siyang magpatawad, pagsisiyan ang ginawa niyang galit sa kanino man, doon magkakaroon ng healing sa kanyang pagkatao.
At dito po ang Panginoon, ito ang kagustuhan niya. Ang lahat ay mahilom sa sakit na tinatawag na kasalanan. Kaya ito yung naging parang ministry niya, a ministry of healing, of reconciliation. At ito nga sa ating ebanghelyo, itong ginawa niyang una sa isang nilapit na paralitiko sa kanya, ang mga kasalanan mo ay pinatawad na. Pero dito po, itong account na ito, dito natin matutunghayan kung paanong may mga nang-eskandalo sa ginagawa ng Panginoon. Sino naman itong taong ito? Sino bang pwedeng magpatawad? Tanging Diyos lang ang pwedeng magpatawad. Ito isang kalapastangan sa Diyos. Parang ganun po ang ano nila. Dahil ang tingin nila sa Panginoon ay siya'y tao lang na tulad nila. Pero siyempre po sa atin ngayon, alam na natin ang kabuuan ng istorya. Si Jesus ay hindi lang taong totoo, kundi Diyos na totoo. Kaya mayroon siyang kapangyarihang magpatawad. Dahil ang pagpapatawad, talagang Diyos lang ang makakagawa para patawarin ang tao sa kanyang kasalanan. Kaya dito po, ito yung pinamalas ng Panginoon na pinakita niya na ang taong ito'y tunay ngang ipinatawad nung siya'y nakapaglakad ulit. Ibig sabihin, he was already freed from the bondage of sin. Itong tao. At sa panahon pong ito, nagpapatuloy itong ministry ng Panginoon of healing, of reconciliation, of forgiveness sa pamagitan ng simbahan. Naniniwala po tayo na hanggang ngayon nananatili ang hangarin ng Diyos, ng Panginoong Jesucristo, na patuloy na hilumin ang sinisirang relasyon ng kasalanan. Kaya yan ang isang papel ng simbahan, yung sacrament of healing, sacrament of reconciliation, sacrament of forgiveness. Kaya meron po tayong pagkukumpisal. At siguro sa mga sakramento ng simbahan, ito yung isang laging hinahamak ng ibang hindi nakakaunawa. Kasi nga naman, magkukumpisal sa isang paren tulad namin, na tulad ng kukumpisal ay nagkakasala rin. Ika nga, wala namang perfecto. Kung tayong lahat ay sinilang bilang tao, tayong lahat ay nagkakasala, kahit kami mga pare. Kaya anong kapangyarihan namin ngayon bilang pare? Para magpatawad ng kasalanan. Sa pagbibigay ng absolution sa isang nagkukumpisal. At siyempre po, ang kapangyarihan magpatawad ay wala sa mismong kakayahan ng pare, kundi dahil sa sila'y pinagkalooban ng Panginoon na ituloy itong sacrament of healing, ng pagpapatawad. Sa isa pong account sa Gospel of John, yung resurrection story, no, sinabi ng Panginoon na yung peace be with you, sabi niya doon sa resurrection, tapos as the Father has sent me, so I send you. Kung anumang pinatawad nyo, ay pinatawad na nga. Yung hindi nyo pinatawad, hindi nga patatawarin. Parang ganyan po. Kaya ang kapangyarihan po ng simbahan, dahil na yung mga pinuno ng simbahan, kami mga pare, ay galing sa Panginoon mismo para ituloy itong inumpisahan niya at ginawa. Ang pagpapatawad. Ito nga pong isang magandang regalo ng Panginoon sa simbahan. Yung patuloy na paghilom nitong kasalanan. Bagamat marami nga yung sasabihin ng iba, bakit kailangan pang kumpisal sa pare? Bakit di na lang diretso? Diretso na lang. Pero binigyan tayo ng Panginoon ng ganitong regalo to cleanse us from our sinfulness. Binigay niya sa atin to, tapos ibabasura mo lang. At kung titignan po natin ang practical side ng Sacrament of Reconciliation,
Kung kasi diretso ka, walang mag-guide sa'yo. No? Kuminsan nga po sa pagkukumpisal, tinatanong, kasalanan po ba ito, Father? Yan, ganyan. Kaya kuminsan, baka hindi man ako konsensya sa ginawa. Ang pare mismo, sa kumpisal, he becomes a judge. No? A judge. Para tulungan itong taong tignan ng sarili. At husgahan siya ng pare na malaking kasalanan mo. Diba? Nag-abort, no, panglima na. Adulterous relationship. Ang pare mismo ang huhusga. Pero hindi matatapos sa paghuhusga. Mabigat ang kasalanan mo. Kailangan ipadama ng pare na mabigat ang nagawang kasalanan ng nagkukumpisal. Pero hindi na magtatapos. Dahil ang pare mismo ay magbibigay ng moral guides, enlightenment, ng encouragement, ng inspiration. Kasi hindi lang judge ang pare, kundi dapat maipadama niya sa nagkukumpisal ang pagmamahal ng Diyos. The priest becomes not just a judge, he becomes a father to a wayward son or daughter. Yung halibughang anak. Kaya magtatapos po yan di pa sa paghusga, kundi sa pagbibigay ng absolusyon at pagbibigay ng parting words sa nagkasala. Pinatawad ka ng Diyos, go in peace. Iprueba mo, patunayan mo yan na ikaw ay tunay na nagsisi doon sa penance. No? Kaya po may penance. Kung magdarasal man ng kung lighter na kasalanan lang, mga panalangin lang. Pero pag mabibigat, mayroong pinagagawa yung pare. Pag nag-abort, baka lifetime na dapat maglingkod sa mga sanggol o kaya sa mga ampon, parang ganyan, may ampunan, etc. Kaya ito yung maganda ng kumpisal, that we really experience the love of God through His instrument of forgiveness, yung pare. At kami pong mga pare, hindi kami mga pare, hindi na kami nagkakasala. Kami rin nagkukumpisal sa isa't isa. Nagkukumpisal. At alam natin ang feeling ng pagkatapos na nagkumpisal. Yung parang, nung una para kang nagdadalawang loob, nahihiya. Pero after doing it, parang may nawalang nakatarak na kutsilyo sa puso. At maging maginhawa, payapa, na para bagang kahit mamatay ka na sa oras na yun, oks na. Ito siguro yung dahilan kung bakit yung mga may sakit, yung hinihintay yung pare, tapos pagkatapos pinagdasal ng pare, o kaya yung pasyente, yung may sakit, ay nakapagkumpisal, and he received the holy anointing. Kuminsan, sasabihin na lang sa amin, Among, parang ikaw na lang ang hinintay. Kasi just 1 hour or 2 hours after ng anointing, nalagutan na siya ng hininga. Kasi iba yung naibibigay nitong sacrament of forgiveness, of reconciliation. Kaya ito pong panahon ng Advent, ito rin ang gustong ipakita ng simbahan sa ating lahat. There is forgiveness of sin, reconciliation. At itong binigay na regalo ng Diyos, ng Panginoon sa simbahan, ito, huwag sana nating iwalang bahala. Ika nga, sayang ang regalo, isang mahalagang regalo, kung hindi ito binuksan, kung ito'y pinabayaan na lang sa tabi-tabi. And the sacrament of reconciliation is one of the most beautiful gifts
Jesus has given to His church. Amen. Atin po ngayon idulog sa panatang mga kahilingan, tayong lahat na nagkakasala at nagkukulang. Ganun pa man, ang Panginoon ay laging handang patawarin tayo sa pamagitan ng sakramento ang kanyang tinatag at iniwan, ang sakramento ng reconciliation. Sa bawat panalangin sabihin natin, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Manatili sa ing Ginoo, kingkayang iglesia, at parati ning ipagluwalo, iwanalangin taking Ginoo. Ginoo Pakalulu. Maging payapa sana ing kayakatang kapanaunan, lalam ning kayang pamanganlong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo Pakalulu. Ipawi na sa ing sakit, idayo ing danop, at ilako ing sablang kagutgutan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo Pakalulu. Manatili ta sanang tune talapatutu, kingkayang lugod, para king mabilog ayato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo Pakalulu. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. O lubos may ipayat kapinanman mabiya Diyos, alakang nasang mabating nanimiligtas la ring sablang tao. Midmong lugod mo sanang pakirandaman ding panalangin ning kayakang balayan. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatad, banti kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning Ginoo tindaon karinggamat mo. King ikapuri at kaligayan ning kayan lagyo. King kay katami kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, king kay kang ganaka, tanggapan mo sana rining kay ngain, ayang pang mirake ka, uling minunamong binyeke kami. Paginabangan minoman sa ketiking yato, at tayranda kami kingalanganggang kaligtasan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kay ka ang timurin. yat nayo rempuso yun. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos kingalanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Inyong migpakmabayang may kisawot kaya kami anting tao, ti paranitang binalak mo kanita pang minuna,
at biglat ne para kaya kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngini panay may tangal do po tangi Kristo ang ginumi, magbalik yang pasibayo, kambening kayang ligaya. Ganita maging kaya kami sana, itang kaligtasan na pengako na, ang ngini pananayan mi, kibipnong kasalpantayanan. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingain king espiritu mo. Ban para kaya kami malyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pira sunet binyene, kaling kayang disipulo nga na, kuwanan niya itikungan at kanan niya. Iting kanakong katawan, amidaon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya itikongan, minom ko kaniti. Itiing kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, ban keta may patawaran na ring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o ipa, ang kamatayan at paman niya binang may biyan ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bansumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misudusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yan nilugod, kambe ng Francisco, ang kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman, di kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king belanganga, ban kaya benang Maria, ang Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaneng panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu,
kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalang tamit mong kapanilingan at lugod king ipa, karingamanong tiro ning Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, madagod mong ipagkarubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing labin mo yung kasalpantiyanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanghangga. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi, sana kapilan man kaya kayo. At kekon timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kanya.
Cordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, non tamang mayaws king apunan ng Cordero. Ginoo, ek matampang tanggap ko, dapat ikasming amana mo, kumayap na ako. Karin pong kaya bemin sisimba kin live streaming. Si Claude tamo ban pa nga dyan, yung dapat ay spiritual ni pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyo ko, king kabanal-banalan ng sakramento. Kaluguran da ko, may gitkin sa blambagi, at pagnasan ko, intanggapan da ko. Dapat pauli na ningening pinandit, era katanggap kin sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at yuka ka rin. At paksam itong keng lubusan, yung sarili ko keko. E masanay pa yung tulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Orasyo Imperata, itamong ampu. O Diyos sa ikpami, lalapit kami keko, kaniting masipit at pamangailangan mi.
Adon Mikeko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na, at may kamatay na karindakal ataw. Ipanalangin mi, ing tabayanan mula, rin taong itutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula rin Doktor, Narcis, at din sa blang lilingap, karing salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi Loret ang miyawan no, kumayat na sanang malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karelo. Pagkala mo lang alangang kapainawan, yat ang mayang mo nabye. Pagkala mo kay kami, ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikakayap din sabla, at ban makasahop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumikeko, ing patuknangan mo no, ing pangakalat iting virus, at ing pangakabos mi, karin takot mi. Pagkala mo iti, king kapameltaning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibi ang pamag-ari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganggo. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong, o kabanal-banalan na indunin Diyos, mo sana pisawili, ing aklis mikeko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kami ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Birhen Immaculada Concepcion, Panalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pagilawang nan milasana reting misteryo, ning kaya kaming kaligtasan, agyamang mabibigay kami busal ding bagay lilipas, gawan da na keman sanang mau, karing katutuan ing banwa. Itinadon miging kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pagana mo po bukas at wala po ring misa tamo, keng piyesta ng Immaculada Conception, metong 6:30 in the morning, at metong pong 5:30 in the afternoon. Okay. Ginuman tabi kay kayo, At keko ang timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintutub. Ingib pa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. May arining kay katang kapag masusyan, niya umeta ng ining luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat king Diyos. Kanitang inuna, inuna kang sinalpantaya, isang datail ang daklutan, masalakaring labanan, dalugtong kekan ang gilutan, at miyanipin kayang kayanan, bigising na bengi palipas ang kaligtasan, malapit na, bigising na bengi palipas ng kaligtasan, malapit na. Maya poros kay kaingan po at dakala salamat, magandang araw, marami pong salamat. Happy birthday, Myong!